I no solamente konfiansa, sí, e tambe ta promové igualdat. Igualdat den sentido ku atrobe minister Wever a indiká esei, ku un meta hopi importante di e sistema aki ta pa produsí estadístikanan ku ta komprendibel pa tur hende. Pasobra e ta mester ta komprendibel pa esun ku ta bezig ku maneho den gobièrnu, pero mester ta komprendibel tambe pa un negoshante chikitu ku ta ta pensando kon pa habri negoshi, na unda pa habri negoshi. I e mester komprendibel tambe pa un studiante di asta un mucha ku ta bai eerste klas pa e por usa e estadístikanan aki pa un proyekto di skol, por ehèmpel. Ke manera esei ta ta krea igualdat den nos pais. E ta krea tambe mihó manera pa persona den nos pais por guia òf por sigui e maneho i tambe guia nan mesun bida den un manera responsabel. I ta krea tambe mas hendenan ku ta atrobe tin konosementu di nos desaroyonan i tambe ku ta mas eksigí e gobernantenan tambe pa nan sigui e desaroyonan ku ta real i pa nan implementá maneho debido. Tambe e stadístikanan aki ta importante pa bisa ku nan ta imparsial. E ta asina ku hopi biaha tin hende ta duda den datonan ku ta wòrdu saká afó, pasobra nan ta bisa no tin un òf otro idea su tras òf un otro interes nan tras. Pero e intenshon di e estadístikanan ofishal aki ta pa nan ta imparsial, den sentido ku nan no tin ningun interes mará na nan, ningun interes polítiko, ningun interes komersial ta tin influensia riba e produkshon di e estadístikanan aki. Pa juist pa generá mas konfiansa den e estadístikanan aki pasobra nan ta duna un bista di e situashon real i no e situashon di un òf un otro partido òf un òf otro negoshante. I pasobra vooral nos ta sigui e standaardnan internashonal. Pasobra internashonalmente dor di UN, Nashonnan Uní òf di otro organisashonnan internashonal manera un e e International Labour Organization enzovoorts ta pone standaardnan disponibel pa tur pais ku kier traha riba estadístikanan ofishal por sigui nan. Anto eseinan ta e standaardnan ku semper komo CBS nos a usa i semper nos lo usa tambe pa estadístikanan ofishal. Pasobra esakinan ta standaardnan ku ta sirbi pa ora ku nos tin nos publiká un estadístika nashonal, un estadístika ofishal, tambe e situashon na Aruba por wòrdu kompará ku e situashon na otro paisnan pa wak kon e desaroyo di Aruba ta referente na e desaroyo di otro paisnan manera nos hermana islanan, pero tambe na e desaroyo ku tin na Hulanda, na Merka, na e islanan den regio. I e ta importante pa esaki pakiko pasobra no solo Aruba naturalmente ta un pais chikito, nos ta nos ta importante, pero e ta asina ku hopi biaha ora ku e organisashonnan internashonal bin pidi nos informashon, Si nos kier haya yudansa di nan of nos kier haya ekspertisio di nan, nan ta pidi informashon i tin ora nan no sa na unda nan tin ku bai pa e informashon aki i tin ora nan no sa kon e estadístikanan aki a wòrdu kompilá of kon e dato a wòrdu kolektá. I p'esei mes ora nos tin e estadístikanan ofishal aki via di INSS, nos por duna nan e informashon aki i ora nan tin tur e informashon nesesario pa nan por disidí bèrdat si nan ta duna e yudansa na Aruba si tin mester of nan ta koperá ku e desaroyo di Aruba i esakinan ta puntonan hopi importante pa nos pais. P'esei mi kier a enfatisá ku e ta un proyekto sumamente valioso, sumamente importante. Nos a parti esaki, si mi por bai na e next slide, nos a parti esaki den sinku proyekto ku lo wòrdu enkaminá kasi pareu. Minister a indiká di un parti kaba nos lo introdusí un legislashon nobo ku ta juist guia e proseso di e trabounan ku mester wòrdu hasí dor di e Sistema Nashonal di Estadístika aki. E ta indiká ken ta esun responsabel pa kiko, e ta indiká tambe ku e datonan ku nos ta kolektá i nos ta usa pa traha estadístikanan ta protegí. I e paso e dato naturalmente individual, e datonan individual di persona, di hogarnan, di kompanianan ku ta wòrdu usá pa produsí estadístikanan semper mester keda anónimo, semper mester keda protegí i via di e lei aki nos ta garantisá esei tambe. I tambe den e mesun lei nos tin un asina yamá un code of conduct, esunnan ku ta trahando ku e estadístikanan aki tambe ta wòrdu mará na e lei pa asina atrobe protehá ful e E kolekshon ful e e trahamentu di estadístikanan tambe i protekshon di e datonan individual. Na banda di esei nos ta bai instituí naturalmente e plataforma aki tambe ofishalmente, tambe via di un komishon diario ku lo trata tur e trabounan ku lo wòrdu hasí dor di NSS i tambe nos lo, manera minister a indiká, nos lo konstruí un plataforma nobo i digital pa tin tur e datonan aki huntu i pa por traha e stadístikanan hopi mas mihó, hopi mas lihé i atrobe ta asina ku e lo bai wòrdu akompañá tambe dor di un plataforma digital na unda e datonan lo wòrdu publiká.